Yesus ndai si maba kam ku surga. Tuhan Yesus ndai si mereken dame. Tuhan Yesus ndai si ngalemi dosandu. Lanai bage seh sura-sura, lanai turah si nanggel. Lang turah nge si nanggel seh sura-sura e, adi lang adatndu Tuhan Yesus ndai. Jadi kami enda arah radio, lit nge gereja-gerejanta, tapi labo arah gereja manusia selamat. Sepaham kita. Me, enggo siakun kita me labo arah gereja selamat. Lang. E maka ban kami arah radio. Lit siaran radiota. E maka lit kuakap enggo jenda si bereken anak kami pe radio man Biring ya, Biring ya. Lit iting. Lit ka enggo piga-piga pe ibereken kami jenda kubereken. E maka adi lit kari piga-piga enggo kujanjiken man bibi nande Karo. Man mami enggo kari enggo kubaba mami, enggo kubaba di radiondu ndai. Jadi gundari erlajar ndai kita. Siendeken lebe nomor keriahen si tuhu nomor 4. Nomor 4. Keriahen si tuhuna bas Kam ngenca lit Tuhan, si njadiken doni kerina, si mbereken kegeluhen. Tangndu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam, si ndarami nge si ndatca i bas Kam si tetap. Sekali nari. Keriahen si tuhuna bas Kam ngenca lit Tuhan, si njadiken doni kerina, si mbereken kegeluhen. Tangndu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam, si ndarami, si ndatca i bas Kam terang si tetap. I bas lagu enda ndai ikatakenna keriahen si tuhuna bas Tuhan ngenca lit, si njadiken doni ras isina, si mereken kegeluhen enda. Me ia mereken kegeluhen enda. E maka nina, terangndu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam, si ndarami nge si ndatca i bas Kam terang si tetap. E maka adi si ndarami ateta keriahen si tuhu, bas Tuhan Yesus ngenca lit. Siendeken sekali nari. Keriahen si tuhuna bas Kam ngenca lit Tuhan, si njadiken doni kerina, si mbereken kegeluhen. Tangndu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam, si ndarami nge si ndatca i bas Kam terang si tetap. Rende denga kita i bas nomor 1. Enda kari adi begikenndu pe radio enda iendeken rusur. Cerita Tuhan Jesus. Cinta Tuhan Yesus, kusuka masyurkan. Tuhanku yang mulia, kasih-Nya limpahlah, kusuka menyaksikan, sebab memanglah benar. Puaslah hati terima, dan jiwa pun gemar. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masukkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masyurkan. Cerita yang mulia, cerita yang senang, besar benar untungku, selamat kudapatkan. Dan itulah sebabnya kusuka masyurkan cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masukkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masyurkan. Bertambahlah indahnya kalau diulangkan. Jikalau, hai pendengar, kau tinggal dalam gelap, sekarang dah dengar cerita yang sedap. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masukkan Injil Yesus selama-lamanya. Jadi cerita Tuhan Yesus ndai maka banci sidat kai nina ndai. Cerita Tuhan Yesus kusuka masyurkan, Tuhanku yang mulia, kasih-Nya limpahlah. E maka kari puas nina, puaslah hati terima dan jiwa pun gemar. Cerita Tuhan Yesus nai ca banci merekenca e. Sada nari kita rende sekali sibegiken kata Dibata. Nomor 2, enggo reh penampat geluhku. Penampat geluhku, Ulina Berita Keriahen tuhu pe. E maka kupuji Kam, Yesus, Yesus, Yesus. Tinggiken. Si begi kata Dibata, ya. Ertoto kita. Isembah kami Kam, Dibata si nepa langit ras doni, e me Yesus gelarNa, si erkeleng ate nandangi kami kerina manusia enda. E maka iberekenNdu denga waktu man kami ras anak kuta kami Mulia Rayat enda. Ras-ras pulung megiken cerita Tuhan Yesus nembah Dibata si tuhu-tuhu ndai. Mindo kami, gelah Dibata ndai e me Kesah Si Badia, si lit i tengah-tengah kami, si petangkassa perkataNdu e man kami, gelah banci itandai kami Dibata si tuhu-tuhu ndai, si nepa langit ras doni, bage pe si mereken kegeluhen man kami. Bujur Tuhan Yesus. Amin. Enggo lit kerina bahanndu bagenda? Enggo ma, ndai enggo petandangen kakak ndai, janari kami radio perjanjiannya. Adi sungkunndu ma, ja kin radio perjanjianna enda? Radio perjanjianna enda studiona i Kabanjahe. Lepar-lepar ras kantor bupatita. Nah, radio perjanjiannya, 95,3 FM. Je banci begikenndu lit ndai baba kami kari piga-piga radio. Banci begikenndu cerita Tuhan Yesus gelah banci sitandai. Ise kin Dibata? Kam pernah kin kam rukur, ise kin Dibata e? Adi sungkun kalak umpamana kam ya, ise Dibata e nina, ise nindu? Ise? Yesus. Ai enggo payo pengangganta. Ue. Ise Dibata e? Yesus. Ai rukur ka kita ma, uga dage maka banci kutandai dage Dibata e ya. Balah aku ngeranai aku jenda, adi la kupetandaken diriku, melo banci tehndu ari. Lang, ban kupetandaken diriku man bandu, e maka tandaindu diringku. Enggo tehndu kari ja kutangku, kai mergaku, bage me bage, Dibata ndai pe bage. Engkap maka lit wari Natal. Wari Natal kai kal gunana? Gelah sitandai Dibata. Ue, enda ngenca gunana wari Natal. Gelah tandaindu Dibata ndai. E maka di bas Injil Johanes jadi manusia ia. Ia Dibata. Ma bage, kai ertina Dibata? Si mbelin, si erkuasa. Ue, si erdolat, ertina Dibata. Jadi manusia Dibata ndai. Gelah banci ia sitandai. E maka enda ma judulna siban ma. Undangan KKR Radio Perjanjiannya. Sabtu Minggu, Desa Mulia Rayat, sitandan ras Dibata. Aku enggo kutandai Dibata, e me pas bage penjawab bapa ndai, Yesus gelarna. Ue. Kai kin man Yesus? Sinen kari ma. Khotbah peduaken pe kari idahndu ka. Enggo tandaina Yesus ndai Dibata. E maka kalak bayak ia, jumpaina Yesus, lit sungkunenna man Yesus. E kari sipeduaken gundari sitandan ras Dibata. Enggo idahndu enda? Gelah ula cakap mesera, si teruhna kal lebe si oge, koge ma, nindu, ayat 10. Ayat 10 ma. Ise pe labo pernah ngidah Dibata. Tapi Anak si Tonggal, si bali ras Dibata, dingen si rembak ras Bapa, Ia me si enggo mpetandaken Dibata. Kuulih ka? Ise pe labo pernah ngidah Dibata. Kuakap adi lit sekalak ngatakenca, "Aku enggo kuidah Dibata," nina, e bual ma. E bual. Dibata ngatakenca arah Pustaka Si Badia, katakenna man banta berngi enda, "Ise pe labo pernah ngidah Dibata." Ue. E sungkunndu ka ma, kita ma usur ku gereja ma, nggo nge pustaka ita rusur. E Musa uga nindu ma, Musa gia mara pudi ngenca idahna. La idahna. Nah, ise pe labo pernah ngidah Dibata, tapi Anak si Tonggal. Ise Anak si Tonggal? Ae, pas ban abang ah. Yesus. Tapi Anak si Tonggal, si bali ras Dibata. Enda ma, sada ia Anak Tonggal, peduaken bali ras Dibata. Bali ras Dibata ertina ia me Dibata e. Ise? Anak si Tonggal ndai. Si bali ras Dibata dingen si rembak ras Bapa. Kuakap adi kita kerinana, bapa ninta rusur ma? Bapa ninta. Tapi kari kuakap mulih jenarana bage ninta. Sak enggo sitandai ia. Dingen si rembak ras Bapa, ia me si enggo mpetandaken Dibata. E maka ditandaindu tendu Dibata, tandai Anak si Tonggal. Ise kin Anak si Tonggal? Perban keleng kel ate Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal. Gelah kerina kalak si tek man Anak e la mate, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Ise Anak si Tonggal? Yesus. E maka tandaindu tendu Dibata, tandai Yesus. Uga carana ma bage? Kai si ban Yesus nen? Oge Pustaka Si Badia, ndai cerita anak sekolah minggu kai kap duban Yesus. Lit kalak erkerja, enggo kurang anggur, bala bage kita kak ndu, enggo kurang lomok-lomok. Man juru kari kita. Kalak ndai pe pesta nomor sada kai anggur. E maka lit je guci, isi lawai, isi guci alu lau nina ma. Kita perlu erbanca? Lang ma, engkai? Ban la kita Dibata. Ban la kita erkuasa. Yesus uga maka banci banna. Ue, meranda pengangkanta. Ban Yesus ia Dibata, jadi erkuasa ia erban lau salih jadi lau anggur. Ue. E maka adi sitandai teta Dibata ndai, tandailah Yesus. E, si oge, enggo banci dah pintu masukna. Ku rumah ateta, arah baik ku rumah, arah seng. Mala banci ari, arah jendela pe mala banci ari. La banci, kira pai, arah pintu. Enggo banci kari kita ku ruang tamu, enggo banci kari kita ku kamar, enggo banci adi melihe, enggo banci ku dapur. E pintu masukna. E maka pintu masukna ndai Dibata, sitandailah Anak si Tonggal, si bali ras Dibata, si rembak ras Bapa, ia me si enggo mpetandaken Dibata. Ise Anak si Tonggal? Yesus. E maka sanga tubuh ia uga, adi Injil Johanes la kap katakenna tubuh. Ia ma kinidibatanna idahna, jadi manusia ia. Uga carana jadi manusia? Tehndu uga carana Dibata jadi manusia? Natal. Ma bage? Natal. Bahanlah gelarna Yesus. Ma bage nina man orang tuana, man Jusup? Bahan gelarna Yesus. Enda me cara Dibata jadi manusia. Uga, tehndu kang uga makana ia bas bertin Maria? Tehndu jawabna? Kukataken bandu. Adi la bas bertin sekalak diberu ma la manusia ari. Lompat ka durih ia surga nari ku Jerusalem. Enggo jadi manusia je, enggo bage kita enda. Mela, jadi-jadian gelarna. E maka 9 bulan ka nge ia bas bertin. Bas bertin ise? Bas bertin Maria. E maka seh waktuna me bage. Enggo seh waktuna, tubuh me ia jadi sekalak manusia. Kai tujunna? Gelah sitandai Dibata ndai. Kami reh ku jenda kai tujun kami? Gelah tehndu lit radio perjanjiannya Kaban Jahe, tandaindu ka Dibata ndai. E, kuoge, ayat 1. Ayat 1 sioge. Jadi kerbanci sidah. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Jenda Kata maksudna Anak si Tonggal ndai, e me Yesus. Si rembak ras Bapa ndai, si petandaken Dibata ndai. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Kata e ras Dibata, janah Kata e me Dibata. Mula-mulana nari, Kata e ras Dibata. Arah Kata e ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e, ijadiken la arah Kata e. Kata e me ulu kegeluhen, janah kegeluhen e maba terang man manusia. Terang e ersinalsal i bas gelap, janah la tertaluken gelap e terang ndai. Siulih-ulihi. Kai ndai, kami suka bage deban kami enda judulna Ertutur ras Dibata. Kai ndai tujunta enda? Gelah sitandai Dibata ndai. E maka katakenna jenda ayat 1, Johanes pasal 1 ayat 1. Ope denga ijadiken Dibata doni e. Dah. Jadi tek nge kam Dibata jadiken doni? Tek ma? Aku pe tek. Labo jadi-jadi saja. Doni ningen e ma termasuk nge kak ndu kutanta enda. E maka kutata enda Dibata njadikenca. Dibata njadikenca. Ah, kulika. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Berarti nai siban mangudukah kel nai e. Pernah nai lit, pernah nai lenga lit doni. Ue. Pernah nai lenga lit matawari. Si lit kai? Dibata. Anak si Tonggal. E enggo lit. Ia enggo lit. Engkap maka banci jadikenna doni. E maka cerita anak sekolah minggu ndai, banna lau jadi anggur, gelah siidah. Njadiken doni me la siidah ari. Ise kita siidah jenda jadiken doni? La lit. E maka banna ah ndai lau jadi anggur, mbuktikenca Ia me Dibata si njadiken si la lit jadi lit. Doni me la lit? La lit. Tapi jadiken Dibata ndai. Jadiken Anak si Tonggal ndai. Jadiken Yesus ndai. Ah, sudah ka. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Anak si Tonggal e enggo lit. Oe. Kata e ras Dibata, janah Kata e me Dibata. Enggo tandaindu dage Dibata? E maka kai si ban Yesus? Kita ma rajin ngoge ma. Kuakap enggo lit kira pustakandu rumah. Adi la lit pustakandu rumah, pagi baba kami pustaka Perjanjian Baru, bereken kami kam sada sekalak kerina. E maka adi ogendu pustaka, kai si ban Yesus mbuktikenca Ia Dibata? Oe. Kai si ban Yesus? Kai si ikataken Yesus? Mbuktikenca maka enda me Dibata si njadiken si nasa lit ndai. Kuterusken. Ayat 2. Mula-mulana nari Kata e ras Dibata. Dahndu? Ia la lit si njadikenca. Dibata ndai la lit si njadikenca. Yesus ndai, Anak si Tonggal ndai la lit si njadikenca. Ia enggo lit. Ue. Mula-mulana nari nina. Ia lit, lenga pe jadi doni. Lenga pe wari Natal, ma bage? Wari Natal sada kak tujunna, kai? Enggo reh. si njadiken langit doni, e me Yesus. Nah, kulihi ka. Mula-mulana nari Kata e ras Dibata. Oe. Arah Kata e me ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah Anak si Tonggal e, Yesus. E maka doni enda, inganta tading enda, taneh Karo enda, Indonesia enda, ise njadikenca? Anak si Tonggal, Yesus. Enggo pe kak ndu dage la rubat bas perukurenta e. Adi la rubat bas perukurenta, enggo dage tandaindu Dibata ndai maka Yesus nge si njadiken doni enda? Si njadiken matawari ise kapndu? Yesus. Uga maka ia reh ku doni? Ma bage? Gelah sitandai. Uga maka ia jadi manusia? Gelah sitandai si njadiken langit doni, termasuk si njadiken geluhta. E kita tujunna. E maka ndai ayat 10 ndai. Ise pe la pernah ngidah Dibata. E maka adi la reh Yesus ku doni, labo sieteh ise njadiken doni. Ise pe la pernah ngidah nina. E maka adi pala ertoto aku lah umpamana. O Dibata ningku. Uga me kapndu e bas penilaianndu. Adi ia labo idah. Adi labo idah ma labo banci tandai. Ma bage? Adi labo siidah Dibata ndai, erlebuh gia aku man bana, aloina nge kapndu e. Empa e kualitasna contohna bandu. Umpamana lit kade-kadeta. Lit lampa ma kalimbubuta. La sitandai. O kalimbubu gia ninta, aloina nge kapndu kari e. Uga ninta. Lang ma bage. Jadi enggo tandaindu ia, ya. Kutana umpamana Sukadame. Ya, mergana umpamana Perangin-angin. Enggo tehndu. Enggo banci lebuhndu. Kam kalimbubuku si Sukadame nari, si mergandu Perangin-angin, mari man kita ku rumah. Bage ka me Dibata ndai. E maka kai tujunna jadi manusia? Sada kal ngenca. Gelah tandaindu ia Dibata si njadiken langit ras doni. Gelah tandaindu ia Dibata si njadiken kam. Ingetndu nge cerita bas Kejadin? Uga nina Dibata ercakap-cakap. Marilah sijadiken manusia. Jadikenna, buatna abu taneh, jadikenna manusia, embuskenna kegeluhen ku bas igung manusia. Ise enda? Yesus. Lit kita jenda erkesah arah matata. Ban e aturen Dibata njadikenca mula-mula ndube. Umpama lit kade-kadeta gawat penakitna, sikiamken ku rumah sakit. Kai kertamana ku igungna? Oksigen ma. Mis, tamana oksigen ndai ku igungna, gelah ula ngadi erkesah. Ma labo pernah tamana idahndu ku matana. Ah, ndai me buktina Dibata ndai erbanca. E maka ogendu kari Kejadin pasal 1, embuskenna kegeluhen ku igungna nina. E maka kerina manusia erkesah arah igungna. E maka ajaib kal Dibata e. Adi ban doktor kin erkesah arah mata, la banci. Ja pe la banci, engkai? Enggo ngelawan kai si ikataken Dibata. Nindu kari. E maka adi sidah doni enda, sidah geluh manusia, membuktiken Dibata nepa ia. Ise gelarna? Yesus. Suli ka. Mula-mulana nari Kata e ras Dibata. Arah Kata e ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah Kata e. E maka mantap kuakap ma, matawari ijadiken Dibata guna nerangi Suari. Labo ban pultak matawari maka suari. Ban Dibata enggo lit suari. Nerangi berngi kai ban Dibata? Bulan. Pernah idahndu berngi matawari? Lang. Engkai? Ban fungsina ban Dibata nerangi suari. Bulan si idah berngi, ban fungsina ban Dibata nerangi berngi. Enda buktina Dibata ndai kepe si njadikenca. La banna situmburen, la banna situmburen. Kata e me, Anak si Tonggal e me ulu kegeluhen. Weh, Anak si Tonggal ma Yesus. Yesus e me ulu kegeluhen, janah kegeluhen e maba terang man manusia. Uga akapndu maka banci nggeluh nurung bas lau? Ban Yesus ndai, ban Dibata ndai berfirman, "Jadilah kerina, demilah lau," ma bage nina. Ue. Uga akapndu maka ergalangna kayu? Ah, ma makhluk hidup kang ah ma, tumbuh-tumbuhan ma, nggeluh ia. Ban kai si ikataken Dibata ndai? "Turahlah," ma bage nina, "turahlah kayu si erbuah si lit bijina." Jadi, jadi kerinana. E me si ngatakenca ndai me si reh ku doni, e me gelarna Yesus. E maka adi nungkun kita ma, adi kita kalak Karo dahndu, bagenda kita rusur. Kita ma merga siakap perkade-kade nari. Ue, ah, ise ndai ninta tutur kopiah ma. Ah me si mada darehku, bagenda kalak Karo ma. Si mada dareh uga artina kalimbubu ma. Kalimbubu. Engkai maka iakapndu kata kalak Karo si mada dareh? Ue, ndai ia bere-bere Ginting, e maka si ndai Ginting mergana, ia me si mada dareh, ma bage ia ri. Dibata ndai, Yesus ndai, uga nge akapndu perkade-kadendu ras ia? Njadiken kuta enda ia. Sada, ma bage, enggo lit inganta tading. Peduaken, muat dabu taneh njadiken manusia ia. Peteluken, mbereken kegeluhen ku igungna ia. Ma bage, njadiken nakanta ia. Erbanca terang wari ia. Ise? Yesus. Erbanca gelap wari ise? Yesus. Yesus. Ai uga me akapndu perkade-kadenta dage ras Yesus? Pang nge kam ngatakenca, "Aku Yesus ndai nge punana geluhku enda, kerinana." Uga ninta? Ntah tupung wari Minggu ngenca Yesus Dibatanta. Ndai maka katakenna sinen ma. Arah ayat 3, arah Yesus e ijadiken Dibata kerina si nasa lit. E maka kai lit si idahndu? Kai si la idahndu umpamana? Angin, udara, me la idahndu? Adi udara me la kesah. Ise jadikenca? Yesus. Arah Yesus e ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah Yesus e. Yesus e me ulu kegeluhen, janah kegeluhen e maba terang man manusia. Adi jenda me kita ngadi, enggo dage banci tandaindu Dibata ndai? Enggo tehndu dage hubungen si ban ma? Enggo tehndu dage hubungenndu ras Dibata? Cubaken ya. Yesus me Dibata si njadiken si nasa lit. Ia me Dibata njadiken doni. Ia me Dibata njadiken lau. Ia me Dibata njadiken kutata enda. Ia me Dibata erbanca kita nggeluh. Adi bage, kadaiku dage Yesus? Gua ninta. Enggo kudah tes tahanen e ma bage. Labo kap tahan kita, siakun nge kita e. Labo sakap melimber e. Sa Yesus me njadiken geluhta. E maka ndai ayat 10 ndai gua nina ndai, ise pe labo pernah ngidah Dibata. E maka Dibata kal pe ningku labo kuidah, labo banci kutandai. Labo ertina, labo banci kugejapken kuasana i bas geluhku, adi labo ia kuidah. Ma bage? Kami pe rende pe kami Kabanjahe Radio Perjanjianna, adi la kami reh ku kutandu enda, labo banci tandaindu kami. Labo banci gejapndu kekelengen kami. Melang, reh kami ku Mulia Rakyat, jumpa kita, ercakap kita, gejapndu, keleng kepe ate kalak enda kami atendu. Oe. E maka Dibata ndai, uga ningku nggejapken kekelengen Dibata, labo ia kuidah. Aloina nge kandu kari kai si kukataken. Aku nai, orang tuaku nai lit, Mak. Ia dukun. Ma bage? Dukun. E maka aku pe nai lit ka nge jimatku. Lit ka nge tabasku. La pernah kuakap meriah nggeluh. Ban la kutandai Dibata ndai. E maka ku Tabasah ndai aku lawes, ku Rimo Mukuruh ndai aku lawes, reh la riahna kuakap tiap-tiap wari. Engkai kapndu? Engkai kapndu maka la kuakap meriah? Tersiksa aku, engkai kapndu? Ban la lit hakna nandangi aku. Si mempunyai hak nandangi aku, Yesus. Kudahi ku dempo arah. Ma la kuakap meriah. Ma menderita aku. Bage. E maka rukur aku ma, oh, Yesus kepe, adina lit ka istilah ma, dari ujung rambut sampai ujung kaki nina ma, me cakap anak sekolah ari. Ise punana? Yesus. E maka i ja kugegehi erpangin Rimo Mukur, i je nge erdohna aku sirang ras Dibata ndai. I ja kugegehi erpangin Rimo Mukur, i je nge reh benena keriahenku ndai. E maka aku la kuakap pernah meriah, banci kukataken, mulai tubuh ngadi umur 22 tahun la kuakap meriah. Lang kalak SD, adi SD kita ma meriah cak kiam-kiam je, bas los e, aku la pernah kuinget meriah kuakap. Engkai? Ban kurembaki taruhken orang tuaku aku man iblis ndai. Ban labo lit sitik pe hakna nandangi geluhku enda. E maka kutandai Yesus ndai Dibata, jeng maka dame pusuhku. Jeng maka kudat nanam nggeluh. Lang enggo aku tahun 85 pe enggo Medan sekolah. SMP aku enggo Medan sekolah. Kuakap anakku toko aku si lampasna ku Medan sekolah. La kuakap meriah, la kusilap 700 denga nai ongkos ku Medan, 700 rupiah. Sipengkolah aku tading, sepakata. Ma meriah kandu? Enggo nai Deli Plaza, aku rusur ku Deli Plaza. Tiap minggu ku Deli Plaza, depan-depan TVRI ah. La kuakap meriah, engkai? Ban kurembaki si la mada geluhku ndai. La ia punana kurembaki, lit jimatku, lit tabasku. La kuakap meriah. Enca kutandai Yesus ndai Dibata, Ia me si njadiken geluhku. Ma bage ndai katakenna ma? Arah Yesus e me ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah Yesus e. Yesus e me ulu kegeluhen, janah kegeluhen e maba terang man manusia. E maka enca kutandai Yesus ndai Dibata, ma bage? Enggo terang geluhku. Oe. Enggo terang geluhku. Siterusken. Ayat piga? Ayat 5. Terang e ersinalsal i bas gelap, janah la tertaluken gelap e terang ndai. Kai maksudna enda? Yesus ndai la banci talu ban Iblis. E maka melala nai jimatku labo kujam istakna. Engkai? Ban Yesus ndai jenda, Yesus ndai erkuasa, Yesus ndai me si meganjangna. Ah, siterusken. Kuli kal bis kal nari, gelah banci idahndu. Jadi, ngadi ja dage kuasana jimatku ndai, la lit kuasana. Bandingken ras kuasa Tuhan Yesus si njadiken si nasa lit ndai. E maka enggo dame geluh, enggo dame geluhku. Ence kubani Yesus jadi Dibatang. Sa enda nge sidah ma. Nah, teruskan. Ayat 6. Isuruh Dibata persuruhenna gelarna Johanes. Ia reh guna meritaken kerna terang e man manusia, Gelah kerina manusia megiken tek, megiken dingen tek nandangi berita e. Enda perberita si meriah, gelarna Johanes. Kai tujunna? Gelah begindu cerita Yesus. La cerita Dibata. Adi cerita Dibata, ise pe la pernah ngidah Dibata, uga me kak ndu kubanci nurikenca bandu ya. Medan banci kuturiken bandu. Padang Bulan, Flyover Jamin Ginting, Simpang Pos, kerinana Pasar Pitu banci kuturiken. Ban enggo pernah aku ku je. Lang Singapura lo terturiken aku ban bandu. La pernah aku ku je. La banci. Enda pe ndai katakenna, kai tujunna perberita si meriah ndai? Gelah kerina manusia megiken dingen tek man berita e. Labo Johanes terang e, ia reh meritaken kerna terang e. Enda me terang si tuhu-tuhu, terang e sangana reh ku doni enda, nerangi kerina manusia. Nerangi kerina manusia. E maka kami la erngadi-ngadi, la erlatih-latih. Gelah banci kerina manusia megi terang. Ena gelap kam ena, bage? Uga maksudndu nindu ma? Nce nini bulangta Adam ras Hawa erdosa, manusia ndai enggo gelapen. Gelapen ertina sirang ia ras Dibata. Sirang ertina la lit hubungenna ras Dibata. Em jenda maksudna gelah kerina manusia megiken terang e. E maka ndigan nai dage mulih hubungen manusia ras Dibata nindu ma? Enca Dibata ndai jadi manusia, reh ia. Enda aku Dibata ndai nina, si njadiken si nasa lit ndai nina. Enggo mulihi mejile hubungen manusia ras Dibata ndai. Siterusken. Enda me terang si tuhu-tuhu, terang e sangana reh ku doni enda nerangi kerina manusia. Kata e enggo bas doni enda, doni enda ijadiken Dibata arah ia, tapi la itandai doni enda ia. Ue, ia kak ndu jadikenca, la tandaina. Kok kita si tandai ma, e maka ndai, bapa ndai mis katakenna, ise Dibata niku Yesus na, berarti tandaina. Enda la tandaina. Reh ia ndahi negerina la tandaina. Terusken. Reh ia ndahi negerina jine, tapi bangsana e la ngaloken ia. Ise bangsana? E me kalak Israel. Ayat 12. Amin bage gia, ndai ma la alokenna ma. Amin bage gia lit nge kalak si ngaloken ia dingen tek man bana. Man kalak si bage iberekenna hak jadi anak-anak Dibata. Jadi manusia ia, reh ia, adi alokenndu, tek kam, alokenndu ia, hakndu jadi anak-anak Dibata. Lanai kam nggeluh i bas gelap. Lanai putus hubungenndu ras Dibata. Enggo lit hubungenndu ras Dibata. Kulihi. Amin bage gia lit nge kalak si ngaloken ia dingen tek man bana, man kalak si bage iberekenna hak jadi anak-anak Dibata. E maka, 20 tahun si lewat, kualoken Yesus jadi Dibatangku, bage da ningku, "Tuhan Yesus, enggo kutandai Kam Dibata si njadiken si nasa lit. Kam kuban jadi Dibatangku," ningku berngi kira-kira jam 8. Mulai jenari ibereken Dibata man bangku hak jadi anak-anak Dibata. Enca lit cakapku man Tuhan Yesus. Gua ndai katakenna. Amin bage gia lit kalak si ngaloken ia dingen tek man bana, man kalak si bage iberekenna hak jadi anak-anak Dibata. Kalak e jadi anak-anak Dibata, labo tubuh arah dareh manusia bagi biasa, ntah tubuh erdandanken sekalak dilaki, tapi Dibata kap Bapana. Kata e enggo jadi manusia. Enda me Yesus ma. Di bas Johanes katakenna, jadi manusia ia. Kata e enggo jadi manusia, janah ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Kerna Ia me si iberitaken Johanes asum nina, "Ia me katangku. Ia me katangku asum ningku, Pudin ia reh asa aku, tapi belinen ia asa aku, sabap ope denga pe aku tubuh ia enggo lit. Tuan, adi secara manusia, Tuan Johanes Peridiken asangken Tuhan Yesus. Tapi tu Johanes Peridiken mengakui. Uga nina, "Lenga pe aku tubuh ia enggo lit," nina. E maka ndai si oge datas, kai pe lenga lit, ia enggo lit. Ise? Yesus. Ue, Yesus enggo lit. Erkiteken ia dem perkuah ate. Nah, Dibata perkuah ma. E maka perban keleng kal ate Dibata doni enda ma bage, iberekenNa AnakNa si tonggal, gelah ise tek man Anak e la mate, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Erkiteken ia dem perkuah ate, ipasu-pasuNa kita kerina. IberekenNa man banta lias ate si la erkeri-kerin. Dibata mereken undang-undang arah Musa, tapi lias ate ras kebenaren kerna Dibata reh arah Yesus Kristus. Kulihi. Dibata mereken undang-undang arah Musa. Enda ma? Kok ngutah ndai? Tapi lias ate ras kebenaren kerna Dibata reh arah Yesus Kristus. Maka angkandu kai lias ate? Tendu lias ate. Arah kai reh lias ate Dibata ndai? Arah Yesus. Lias ate ertina la naktaki salah. Enda me lias. Lias ate ertina la taktakina salah manusia. Ue, salah pe ia ibelana. Salah pe ia ipesikapna. Enda me. Arah kai sidah enda? Arah Yesus. Nah. E maka kematen Yesus kayu persilang, mata nunderkuh nge ia. Ah, ndai ban ia melias. Ah, ndai pesikap beluhta ia ndai. Nah, siterusken. Ise pe labo pernah ngidah Dibata, tapi Anak si Tonggal, si bali ras Dibata dingen si rembak ras Bapa, Ia me si enggo mpetandaken Dibata. Enggo tandaindu dage Dibata ndai? Enggo me bage, ise? Yesus. Ia si njadiken langit ras doni. Ia ulu kegeluhen. Adi bage, uga dage perkade-kadenndu ras? Maseh bage ari. Adi pertuturen ma lit ganjang terukna, aku ertutur ras kam pemana, ma lit kari uga perkade-kadenta. Hubungen, adi enggo tandaindu Yesus ndai Dibata. Ndai katakenna, reh Ia ndahi negerina, bangsana la ngaloken Ia. Amin bage gia, lit nge kalak si ngaloken Ia. Si ngaloken ise jenda? Yesus. Lit nge kalak si ngaloken Ia dingen tek man baNa. Kai jenda perlu teki Yesus? Sakna kita si teki usur Yesus, bayi bas palungan, ma bage usur ma? E kal si teki Yesus. Danak-danak sidah. Kai jenda perlu teki Yesus? Ia me Dibata. Ia erkuasa. Ia ermulia. Ia melias. E maka payo aku salah. Payo aku lepak. Tapi ban Dibataku ndai e me Yesus gelarna. Ban Ia melias, ipesikapNa geluhku. Enggo tandaindu? Nggit kam ngaloken Ia? Ai ban dage totondu kari rumah, lang kuda ban totondu. Yesus, enggo kueteh Kam Dibata si njadiken si nasa lit, njadiken aku pe Kam. Erbanca aku nggeluh pe erkesah arah igungku Kam ka nge. Kam kuban jadi Dibatangku. Amin. Jadi Dibata, tehndu kai ertina jadi Dibata? Kuakap la siap mesera di kita kalak Karo. Engkai? Jadi Dibata ertina Ia si meganjangna i bas geluhku. Ue, e ertina jadi Dibata. Ia si nomor sada i bas geluhku. Lang gia me bujur nge kak ndu Ia si ban nomor sada bas geluhta. Njadiken kutata Ia. Njadiken kita Ia. Njadi, erbanca lit pagi rebi Ia. Erbanca kita erkesah Ia. Erbanca berngi wari Ia gelah banci kita istirahat. Terang ka pagi wari, pultak matawari Ia ka erbanca. Ma bujur nge akapndu ia si ban nomor sada. Gua ninta ya. Uga akapndu maka anakta mehamat man banta. Ban ia tubuh i tengah-tengah jabunta, kai si perlukenna sibereken. Sakit ia sipesikap, gutul ia siajarken, siajari. Gelah jadi mehuli. Ma mehamat akapndu ia man kita ari. Enda Dibata ndai lebihen asa orang tua. Ia me si njadiken kerinana gelah banci kita nggeluh. E maka kuulih kam, aku 20 tahun si lewat, oke kami enda kutandai Yesus ndai Dibata, e maka ningku, "Yesus, Kam kuban jadi Dibatangku." Ertina kai? Kam nomor sada i bas geluhku, dame geluhku. Lang ndai kukataken bandu ma, mulai tubuh la pernah dame. Aku enggo dua kali mate nina. Mulih rumah sakit nari anak, langa sekolah, itempim akapndu mulih enggo dung tambar. Seh kuta la nai kesah, kiam ka aku tiga. Adi lit bere nini karoku ma, enggo dua kali ngandung ia, ngandung ina. Aku lebe nakku nina, yang metua. Ence kutandai Yesus ndai, dame geluhku. Bene jimatku, bene sinanggelku. Ban Yesus ndai Dibata. Kam nggit ngaloken Yesus? Tuhan Yesus, enggo kueteh, Kam Dibata si njadiken langit ras doni. Kam Dibata si njadiken geluhku enda. Kam kuban jadi Dibata i bas geluhku. Amin. Enggo sah bage. Rende kita, rende kita, e maka seterusna kari, kau pasti peduaken. Bagiken inementa. Janahna kita rende, banci ka kita kari minem ras man roti. Jadi ndai enggo sibegi ise kin Tuhan Yesus e, Ia me Dibata. Selama enda mungkin la siangkai, tapi enca sioge bas Pustaka Si Badia, maka Dibata ndai gelarna Tuhan Yesus, Yesus, em si tubuh Betlehem, em si njadiken kari langit ras doni, e ka me pagi si mate kari bas kayu persilang, e pagi ka si khotbahken. Jadi ise Dibata ndai? Tuhan Yesus. Adi ndai pengkhotbahta si pertama, ia lit dukunna me kin. Aku la ka kal tek man dukun, tapi la lit keriahenku nggeluh. Telu kali aku hampir minum racun, aku perminaga racun, ngetehndu aku perminaga racun. Bosan aku nggeluh, la lit keriahenku. La lit damaina bas, bosan aku. Jadi, kita enda mungkin si perajin gereja, aku pe ndai bage. Tapi la lit damai, man langa sitandan ras Tuhan Yesus ndai. E maka kam pe kari adi langa tandaindu, kari bas pusuh e gulut, serbut, serbut kerina. Sada ngenca tambarna, sitandai ise si nepa kita, e me Tuhan Jesus. Adi langa sitandai, serbut engkari, maka adi serbut kari ukurndu, langa bo tandaiku Tuhan Yesus e ningen, banta. Perlu kutandai ningen. Adi serbut denga kari bas pikirenta e, bal langa tandai Tuhan Yesus. Lang melo telu kali aku nginem racun, bunuh diri. Bal la kutandai ise Dibata e, Tuhan Jesus, rajin ka gereja. La kam kari. Maka adi langa tandaindu, pasti bage. Ingetndulah kari tah jumah gia engka. Oh, bage kap nina sena, ia telu kali kal enggo minum racun, bal la. Sen sada guni reh usur, nggo tehndu. Adi perminaga. Tapi la lit keriahenku nggeluh. La ka bo aku kalak perdukun ya, ia neme perdukun ka. Jadi, kerinana manusia enda adi langa tandaina Tuhan Jesus, serbut. Ingetndu kari, serbut. Labo ban sen lit. Adi lit sen, turah Seh sura-sura turah sinanggel ningku e, payo. Adi la akapndu payo, ukur-ukuri kari, kuakap payo me. Payo ta lang? Payo, kari rukur kita, perlu ka kutandai ise Tuhan Yesus e ateta. E rende kita cerita Tuhan Yesus. Nomor sada. Ula bagi desa ni. Pas, sinda. Sini kencang semua. Cerita Tuhan. Nomor sada kita rende cerita Tuhan Yesus. Sambil midem kita. Rita Tuhan Yesus, kusuka masurkan. Tuhanku yang mulia, kasih-Nya limpahlah. Kusuka menyaksikan, sebab memanglah benar. Puaslah hati terima, dan jiwa pun gemar. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masurkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masurkan. Cerita yang mulia, cerita yang senang, besar benar untungku, selamat kudapatkan. Dan itulah sebabnya kusuka masurkan cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masurkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masurkan. Bertambahlah indahnya, kala diulangkan. Jikalau, hai pendengar, kau tinggal dalam gelap, sekarang datanglah dengar cerita yang sedap, cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masurkan Injil Yesus selama-lamanya. Bait si terus saja. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masurkan. Bertambahlah indahnya, jikalau diulangkan. Jikalau, hai pendengar, kau tinggal dalam gelap, sekarang datang. pernah dengar cerita yang sedap, cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masukkan Injil Yesus selama-lamanya. Ndai langa kak ndi kudungi nde randanku ndai mah, kuataken aku telu kali meracun. Enca kualoken Tuhan Yesus ndai, enggo berubah geluhku, e maka bagenda dahinku. Oe, adi gelgel ge kaki lah kandu bagenda dahin tunduh nde rumah me sedap. Tapi kenca kualoken Tuhan Yesus ndai, enggolah begi temanku ndai, begi kade-kadeku ndai, e maka kami keliling-keliling meritaken Tuhan Yesus enda. Gelah kai? Gelah banci kari si dat ketenangen sanga nggeluh, si dat pengalemi dosa, si dat surga. Lang kari, la kita kari ku surga ras. Ue, surga ndai ingan manusia si enggo tebusi dosana ngenca dorep. Sada je ingan Dibata. E maka adi la kari kita denga si tandai ise puna surga, labo kita ku surga. Aku ban enggo kutandai ndai, ban enggo kualoken ndai, e maka enggo e dahinku, gelah kerina si megi berita kerna Tuhan Yesus ndai banci kari alokenna. Agia me nggit nge kita? Tuhulah e. Ih, uelah, lang erke kita reh ari. Oh. Siendeken sekali nari si ayat si teruh ende saja cerita Tuhan Yesus enda ya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masyurkan. Bertambahlah indahnya kalau diulangkan. Jikalau, hai pendengar, kau tinggal dalam gelap, sekarang datanglah dengar cerita yang sedap, cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Sibegiken kata Dibata. Lenga madat matandu? Jam piga kam biasa tunduh? Oi, ula kari melawensa kita mulih. Pagi ku gereja kam bage ari. Melawen kita kari medak la kita kari terlambat. Labo? Jadi, sioge sada nari ceritana. Ia ndai kai dage ingetndu ya? Khotbah si pertama ndai kai ingetndu? Oh, keri. Tesna ia, tah ingetna ntah lang. Ue, kuakap ndai ingetndu ma. Dibata ndai enggo jadi manusia. Ma bage ari. Sebab adi la ia jadi manusia, uga ninta pagi nandaisa ku surga. Ma bage ari. Adi surga saja ia ya, la pernah ia reh ku doni, uga ninta nandaisa. Mela sitandai ma. Ia, e maka reh ia ku doni jadi manusia ia. Jadi sanga ia i doni, lit kin kalak jumpa ras ia nindu. E sioge ceritana. Enda khotbah si peduaken. Ia, melit kertasndu ma. Enda khotbah si peduaken. Banna judulna Kalak Bayak. Me payo ari, tak oge kam pandu rotindu, aku ngoge sajenda. Adi kurang kari pindondu ka, tah lit denga kuakap ja. Adi mbergeh wari ni banci ka kurang siakap ma bage re, kurang padat siakap bas ia, gelah ula kita kari mergehen. Nah, tako gia anjar-anjar. Enda Lukas 18 ayat 18 seh 27. Lit me sekalak pemimpin kalak Jahudi nungkun man Jesus nina, "E kap Dibata ndai enggo jadi manusia." Ia, e maka enggo reh sekalak pemimpin nungkun ia man Dibata ndai. Kai sungkunenna? Ma bage re. Uga nina, "O Guru," ih, ras kita ngogesa. "O Guru, si bujur, kai nge ndia arus kubahan gelah kudat kegeluhen si rasa lalap?" Ia. Jadi reh pemimpin enda ndai ku Jesus, labo rejeki pindona. Labo kesehaten pindona. Lang banci kap kita rusur reh ku Jesus ertoto, tapi kai si pindo ya? Ue, kesehaten, kai deba pindondu? Rejeki, me payo ma. Ue, gelah ula ka sakit ma bage re. Ah, kai nari tole. Kuakap melala pemindonta ma. Tapi pemimpin enda ndai reh ia ku Jesus, sada kal pe e la pindona. Sada kal ngenca sungkunna Jesus, "Kai nge ndia arus kubahan, gelah kudat kegeluhen si rasa lalap?" Ia, enda me sungkunenna. Engkai maka enda kal sungkunenna nindu? Kuakap pemimpin enda kalak si pentar enda. Maka banci jadi pemimpin dah kam harus nge pentar ma bage re. Kuakap harus nge si sekolah ia ma bage ma. Lang adi kalak si mutu-mutu, la ka tamat SD pe, melo kam nggit ngangkat ja jadi pemimpinndu. Ma lang ma, enda si jago enda. Ia, e maka jago ia, enggo ka lit jabatenna, pemimpin ka ia. Tapi nungkun bas pusuhna, labo kap doni enda ingan si rasa lalap. Lit sada nari kegeluhen si rasa lalap, e surga tena. Merincuh ia ndatkenca. E kap maka sungkunna Jesus, "Kai nge ndia kubahan, gelah kudat kegeluhen si rasa lalap?" Kam tehndu kang lit kegeluhen si rasa lalap? Tehndu kang lit surga? La pernah begindu lit surga? Pernah begindu? Ue, pernah ma bage re. Merincuh kam ku ja? Ia, kalak bayak enda merincuh ia. E maka nungkun ia man Jesus, "Kai nge ndia arus kubahan?" Sebab tergejap bas pusuhna, lenga kudat kegeluhen si rasa lalap ndai, janah merincuh aku ndatkenca. E maka kusungkunlah guru enda bage. Sebab idahna rusur Jesus enda ngajar ia, ajarkenna kata Dibata. E maka rukur pemimpin enda ndai, enda me banci kari ajarina aku. Kai nge ndia arus kubahan, gelah kudat kegeluhen si rasa lalap? E maka ningku ndai pentar ia. Silanjutken ka guana Jesus jabapsa. Erjabap Jesus, "Engkai maka ikatakenndu Aku si bujur?" Nungkun ia mulihi ma. Ia. "Ma ise pe labo bujur seakatan Dibata ngenca." Ia. Kulihi ka sekali nari. "Ma ise pe labo bujur seakatan Dibata ngenca." Enda setuju kam? Setuju kam maka Dibata nca bujur? Jadi kita si pulung enda la lit si bujur? Ila megang sorana, si pernanden bujur e. Jadi, nina jenda, ise pe la bujur seakatan Dibata ngenca. Adi bage, la kam bujur? Sebab enda kap rusur erbanca rubat kita tengah jabu me bage re. Bujuren siakap rusur kita asangken temanta me bage, ia pe bage kang. Bujuren ka kapna ia asa kita, e maka terjadi kap rusur rubat rumah. Lang adi ngaku kapndu kita, aku pe labo bujur, me bage re. Kam pe labo. E kap makana jumpa tengah kita rusur, banlah kita bujur duana. Sebab nina ndai kata Dibata, ise pe labo bujur seakatan Dibata ngenca. Setuju kam? Jadi si khotbah enda ndai pe la bujur? Lang. La bujur ia. Sebab nina ndai, sada kal ngenca si bujur, e me Dibata. E maka nungkun Yesus ndai man pemimpin ndai, "Adi katakenndu Aku si bujur, Dibata e ngenca bujur, tek dage kam Aku Dibata e, ku je nge arahna?" E ka maka balik ia sungkun Yesus. Sebab man bana ndai, enda guru ngenca. Labo itandai kalak bayak enda, Yesus enda Dibata. Man bana Yesus enda guru si ngajarken kata Dibata. E ka maka reh ia nungkun, "Pengajaren kai si berekenndu gelah aku ku surga?" Ia, e maka balik Yesus nungkun, "Adi katakenndu Aku bujur, Dibata e ngenca bujur, tek dage kam maka Aku Dibata ndai?" Ia. Kam buaya. Adi kamlah jenda nina Yesus, "Tek kam Aku Dibata," nina, gua nindu jabapsa? La pedah jabap, sinen ka selanjutna. Ayat 20. "Tentu enggo ietehndu pedah Dibata. Ola munuh, ola erlua-lua, ola nangko, ola ngataken si la bujur, si la tuhu, ola nipu, mehamat man nande ras bapandu." E maka ngaloi ia, "O Guru, kerina pedah e enggo kuikutken kitik-kitikku nari." Dah kam hebat ma? Enggo adi bagenda kap ndunggu hulina jelma ia, engkai dage maka bas pusuhna ndai nungkun, "Langa aku selamat"? E ka maka reh ia ku Yesus, perbahanen kai nari bage? Langa adi bagenda kap ndunggu lengkapna kal geluhna ateku. "Ula kam nangko," nina, la ia nangko. "Ula kam mbunuh," la kumbunuh, Tuhan. "Ula kam erbual," la kurbual. "Mehamat kam man nande ras bapandu," kitik-kitikku nari, Tuhan, enggo mehamat aku. Enggo adi bagenda min, adi menurutndu ras menurutku, me enggo payo kal min ku surga. Enggo bage eri. Jadi engkai maka ia nungkun man Yesus ya? Kai nari arus kuban gelah kudat kegeluhen si rasa lalap? Tergejap bas pusuhna ndai, enggo pe kerinana dalankenna undang-undang ndai, undang-undang hukum Taurat, ngaku pusuhna, "Langa aku selamat." E ka maka reh ia ku Tuhan Yesus. Ia, ugana kari Yesus jabapsa, sinen ka. Ayat 22. Kenca ibegi Jesus jabapna e nina, "Sada nari kekurangenndu." Uga nina, "Sada nari kekurangenndu." Kai kekurangenna? "Dayaken erta-ertandu janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i Surga." Ula kita ngadi jenda, ya. Ue, engkai maka ula ngadi nindu? Sebab dayaken duit labo kam ku Surga. Dayaken erta labo ku Surga. Siterusken lanjutna. "Jenari reh kam ikutken Aku." Enda ia. E maka sada nari kekurangenna. La ikutkenna Tuhan Yesus. Ia. Lang dayakenna pe nde ertana labo ia ku Surga ya. Ula kari akapndu harus idayaken erta nake maka kita ku Surga nindu, e salah kam e. Nina Yesus ndai, adi dayakenndu ertandu e, lit dapetindu kari jah ertandu Surga. Adi enggo jah kari ertandu, e ku jolah kam, ma bagena Yesus. We labo ia ku Surga dayakenna pe ertana. Tapi lit erta Surga. Si mbabasa ku Surga ise? "Jenari reh kam ikutken Aku." Ia, engkai makana arah Yesus ngenca banci ku Surga? Engkai maka nina Yesus, "Ikutken Aku adi ku Surga atendu"? Ia, kuban jabapna, si buku nen jenda Johanes 14 ayat 6, tah pernah kuka ogendu. Ngedandu? Johanes 14 ayat 6. Engkai maka nina Yesus harus ikutken Ia adi ku Surga ateta? Enggo lit je? Ia ras-ras kita ngogesa dua-dua ya. Erjabap Jesus man Tomas, "Aku kap dalan nandai Dibata, dingen ndatken kegeluhen. Ise pe labo banci ndahi Bapa." Ue enda ia. Ia. Maka kalak bayak ndai merincuh ia ndatken kegeluhen si rasa lalap. Ma bage eri? Nina Yesus, "Bas Aku ngenca lit." Merincuh kalak bayak ndai ku Surga, nina Yesus, "Aku dalanna." Ia. E maka ningku ndai, labo dayakenna ertana ku Surga ia, e salah e. Dayakenna ertana, datca erta i Surga. Ertina, umpama dayakenndu pe ertandu ena, labo bene ertandu e dapetindu kari surga. Em nina Tuhan Yesus, e maka dalan ku surga harus ikutkenndu Aku, ban Aku ngenca dalanna. Ia. E maka gua nina sinen ka. Ayat 23. Kenca ibegina kata Jesus e, gua nina, "Ue, gulut ukurna, sabap bayak kal ia." Ia, lang de merincuh kal ia ku surga ma. Merincuh kal ia ndatca kegeluhen si rasa lalap. E ka maka dahina Yesus, "Kai nge ndia arus kubahan?" Tapi ngenca ietehna uga syaratna, maka harus kepe ngikutken Yesus maka ku surga, e la ia nggit. Sebab la sesuai ras harapenna ndai. Atena min ndai, uga, "Kam ena min enggo ku surga," na Yesus, "kam enggo mehuli kal, bage kam ena min harusna," e me ndai bas pusuhna. La bage nina Yesus. Nina Yesus, "Harus ikutkenndu Aku, ban Aku ngenca dalanna." Ia, e maka ningku rusur tehndu kin, sada nari kekurangenndu na Yesus, seri bage kalak lawes atena ku Jakarta. Seh ia bas bandara, bage ri, enggo kantingna tasna, enggo ka babana luahna age. Senna pe enggo ka tabakenna bas dompet. Sada nari kurangna kai kapndu si la banci ia naik pesawat. La tukurna tiketna. Luah enggo lit. Tas, baju ganti pe jah enggo lengkap. Kalak bayak pe enda bagenda ndai. Kerinana enggo. La erbual nindu enggo. Oe, la mbunuh nindu lang. Mehamat nindu mehamat man nande ras bapana. Kerinana enggo dalankenna, tapi la lit tiketna ku surga, sebab tiket ndai banci si dat i bas Yesus ngenca. Sebab Ia nde dalanna. Ia. La atena arah Yesus. E ka maka ningku ndai, penandai guru agama enda, penandai pemimpin enda ndai nandangi Yesus, enda guru ngenca. E maka la ia nggit ngikutkenca. Sebab man bana adi guru, dahinna mengajar ngenca. Labo maba kita ku surga. Ma bage dahin guru ari. Ue, dahin pekotbah me menuriken kata Dibata ngenca ma. Me la banci babana kam ku surga. Lang. Pemimpin enda ndai pe bagenda bas perukurenna. Engkai ka maka ikutken ka Yesus, ia pe guru. Ia. E ka maka ndai arah datas nungkun Yesus, adi katakenndu aku bujur, Dibata ngenca bujur. Tek dage kam maka aku Dibata e. Adi tek kam aku Dibata, mari dage ikutken aku, sebab aku ngenca dalanna ku surga ndai. Reh kalak bayak, lang. Kam guru ngenca. E maka piga kali ndai jenda idahndu, "O guru," ma bage nina ma, "O guru si bujur." Ayat 21 ka, "O guru." La ia nggit ngakuisa enda Tuhan. Ia. Man bana Yesus ise? Guru. Adi man bandu ise Yesus enda? Adi man kalak bayak ndai Yesus enda guru me bage ri. Si guru si bujur. Si ngajarken kata Dibata. Man bandu ise Yesus? Ndai enggo begindu khotbah si pemena. Dibata ndai enggo jadi manusia. Enda me gelarna Yesus. Ban jadi manusia ia, maka ban gelarna Yesus. Lang gua ninta ngelebuhsa. Adi bas padan si ndekah ma Dibata ningen saja ma. Ue ban lenga lit tempasna Dibata ndai. Ngerana saja ia ku doni, jadilah terangna, ja kal pe tempas Dibata e la idah. Sorana ngenca reh ku doni. Enda si ersora ndai enggo lit tempasna. E ka maka nina man kalak pemimpin ndai, "Adi katakenndu aku si bujur, Dibata ngenca si bujur, tek dage kam aku Dibata e. Adi tek kam aku Dibata e, aku ngenca dalanna ku surga, mari dage ikutken aku." Mis todel ukur kalak bayak ndai, "E lang, engkai maka kam kuikutken adi kam pe guru ngenca?" Ia. E maka ndatken kegeluhen si rasa lalap ntah ku surga atendu, e harus Yesus dalanna ya. Ia, harus Yesus enda jadi Tuhan. La banci ia jadi guru ngenca. Kulanjutken katik nari. 23 kulihi. Kenca ibegina kata Jesus e, gulut ukurna. Sabap bayak kal ia. Asum idah Jesus bage kal cedana atena, e maka nina, "Tuhu-tuhu mesera kalak bayak bengket ku bas kinirajan surga." Ia. Gulut ukurna mulih. Padahal ndai merincuh kal ia. E maka kuakap banci bagenda jelma ateku. Uga bagenda nindu. Kuakap kusungkun kam, ntah sungkunndu pe kari teman-temanndu, kam merincuh kam ku surga nindu. Uga nina jabap saya. Enggo pastikenndu jabapna merincuh. Kalak bayak ndai pe bage kam. Tapi ngenca tehna uga syaratna maka banci ku surga, la ia nggit. Kita pe banci bage. Merincuh kita selamat, merincuh. Tapi harus ikutken aku nina Yesus, e ula min ninta. Ue la banci lah. Sebab Yesus ngenca dalanna banci kita ku surga. Sulihi ka dage Johanes 14 ndai. Mula nde je? Johanes 14 ayat 6. Sioke ka sekali nari gelah si inget. Dua, dua ya. Erjabap Jesus man Tomas. Cuba belaskenndu, gelah begi cupingta. Ue, gelah ku rumah kam kari, enggo ka ndai kubelasken Yesus ngenca dalanna. Cupingndu pe kari enggo begi. Cubaken dage dua, dua ya. Erjabap. Ya. Iya. Adi rumah biasana sora pernanden si gangna ntah sora perbapan? Pernanden? Wah, jenda pe pas kang, la kuda ersora perbapan teku. Oh, berarti pas ma bagi ari. Rumah pe sora pernanden nge si gangna, bas jambur enda pe sora pernanden. Ue, la ia nggit pada sorana. Keri kari tena. Iya, jadi enggo tehndu dage engkai maka pemimpin enda ndai la selamat ya. Ya, ban la ia nggit ngikutken Yesus. Ula kari ban la ia nggit dayaken erta nindu ya. Eh, salah kami. Ula e baba mulih. Ban nina Yesus ndai, adi dayakenndu pe ertandu, datndu erta i surga, labo ia selamat ya. Ngenca dung e guana Yesus, "Mari ikutken Aku." Ban Ia dalan ndai. Wadi e ngenca dalanna la kam nggit ngikutkenca, arah ja nari kita. Adi ku Medan me mbue dalanna ma bage ari. Arah dalan Jahe pe enggo banci nina. Arah Brastagi pe banci kam seh. Arah Siantar pe banci ka, banci pilihndu apa atendu dalanna. Seh kam Medan. Tapi ku surga sada ngenca dalanna. Harus arah Yesus. Lalah kam ndu sada nari ngenca kekurangenta. Ku gereja enggo. Enggo kam gereja? Peridiken enggo? Enggo. Perpulungen? Enggo. Berekenndu kang kolektendu? Bereken. Ntah sada nari kekurangenndu? Ue lenga bandu arah Yesus dalanna. E maka ninta rusur, gelah ku surga kita nak mehuli, sipala-palai mehuli, nindu. E seri kam bai kalak bayak ndai, e la kari kita seh. Iya. E maka lit sada jenda gambarta, cuba sinen jembatan keselamaten. Engkai maka la seh ku surga kalak pemimpin ndai, adi bage kal ia hulina nindu. Ya, sinen gambar si peduaken. Gambar si peduaken sinen. Oh, enda ia. Medahndu ma? Ah me manusia ndai, enda me Dibata surga. Enggo lit kelbungna ma bage ari. Lanai lit kite-kitena ku surga ma bage jenda. Banna tengah neraka. Uga me maka kita seh ku jo, e ka maka kalak bayak ndai merincuh kel ia. Sebab rukur ndai ma bage ari. Ue, gua pe ganjangna pangkatku tena, melala pe duitku tena. Sehat ka aku la ka sakit-sakit, tapi labo banci lang kutadingken me doni enda. Em perukuren kalak bayak ndai. Jadi uga gelah banci aku ku surga tena. Yesus enda kap guru ngajarken kata Dibata, cuba kusungkun gua nina. E ka maka reh ndai ia ma bage ari. Ah, e maka guana ndai. Kai nge ndia arus kubahan? Edah kam perbuatan baik banna ma, me mehuli ndai pemimpin ndai ma bage ari. Ue kerinana enggo dalankenna. Kesalehan nina ka. Enda pendidikan, e ka maka jadi pemimpin ia ban enggo pendidikanna tinggi. Amal nina ka, berekenna ka sumbangenna, lit ka kalak kecelakaan, lit ka bencana alam, mis ka kumpulkenna sumbangenna bage. Tapi seh kang kap ndu jembatanna ndai ku jenda? La idahndu? Seh kang kap ndu ntah lang ya? Kam jabapsa. Lang ma. Iya, padahal enggo mbue me bage ari. Perbuatan baik pe la seh, tambah ka kesalehan. Kesalehan enda dah ka tandu ertina, tutus ia ku gereja. Tutus perpulungen, ndahiken dahin-dahin gereja, la ia ketadingen. E ka kesalehan enda, la seh ma bage ari. Tambahina ka pendidikan ka na sekolah ka tinggi-tinggi. E ka maka enggo jadi pemimpin ia ndai. E pe la ka seh. E lit ka jah bencana alam sikumpulken sumbangenta, sisampatina ka, mis ka ia ka si pertama mereken amplop. E pe la seh. Engkai jadi kai nari dalanna ma bage ari. Sinen gambar si peteluken. Enda ia, enda enggo lit jembatenna? La kam jabap. Enggo ma bage ari. Iya, ma enggo lit ma. Jadi enggo banci seh kalak ku surga? Enggo ma bage. Saat nina Yesus ndai, "Aku ngenca dalanna." E maka ia me jembatan ndai, arah kematenna i bas kayu persilang. Kita ndai si enggo sirang ras Dibata ndai erkiteken dosa, i je me banna kite-kitena, gelah banci kam ku surga, e maka nina man pemimpin ndai, "Mari dage ikutken Aku." Labo arah perbahanenndu ndai kam ku surga, ban e sada pe labo jembatan. Iya. Sada pe ah ndai la maba ia ku surga. E maka nina Yesus, "Aku ngenca dalanna, mari ikutken Aku." Reh kalak bayak ndai, la ia nggit ma. Iya, enggo tehna dalan, tapi la ikutkenna. E maka la ia ku surga. Jadi kalak mehuli pe la ku surga nindu. Enda me contohna. Mehuli ia, la ia erbual, la ia nangko, tapi la ia ku surga. Ban la ikutkenna Tuhan Yesus, enggo tehna dalanna, tapi la nggit ia ngikutkenca. E maka lalap ia jah. Tertulih ngenca ia, tehna lit jembaten, tapi la ia nggit ndalankenca. Iya, kam apai nge pilihndu ya? Bage kalak bayak kita kari mulih, gulut ukurta? Ula ya, ulanai contoh keputusen kalak bayak ndai. Biarkan dia sendiri gulut mulih, ban la ikutkenna Yesus. Iya. Tapi kam ras aku, banlah keputusen, "Tuhan Yesus, aku la ateku bage kalak bayak ndai." Ia ndai gulut, ia mulih. Aku ku surga ateku. Nindu ndai kam ngenca dalanna. Nggit aku ngikutken kam, kataken man bana. Iya. Mulih kita? Enggo dung. Ue, enggo dung. Erkai nari kita jenda. Iya, ko kitik nari ma arah teruh. Ayat 25. Sukahen sada unta mentas arah lubang jarum, asangken sekalak kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Dibata. Enda la pedah siukuri, latih kari siakap. Ayat 26. Kalak si megi ia nungkun nina, "Adi bage, ise nari nge pagi terkelin?" Sak nterem ndai kalak i megi-megi. Ue, nterem kalak megi-megi, enggo mbiar si megi-megi ndai. Adi bage pe kak kena ulina nake la ku surga atena. Adi kita enda gua nari nge, menggom ku neraka kita kerina. E ka maka nina jenda gua nina, nungkun ia ma, "I adi bage ise nari nge pagi terkelin?" Umpama kam nge akapndu ndai megi-megi je, menggom bage bas perukurenndu ma. Oh, adi bage pe kak ndulina la ku surga ya. Kita enda si melala kang dosanta ma bage ari. Menggom pasti kita la ku surga. Ia enggo mbiar si jelma si nterem ndai. Adi bage lanai bo ise pe ku surga nake, adi bage kal pe sikapna geluhna labo ia ku surga nina. E, gua kana Jesus jabap saya, kudui ka. Ayat 27. Erjabap Jesus, "Kai si la banci jadi i bas manusia, e me banci jadi i bas Dibata." Ue, memang la kin banci kam ku surga, ja jembatenta ndai. Ue, memang la, gambar kedua sinen. Gambar si peduaken. Ia la ndai dah. Ue, enda ia. Nina Tuhan Yesus, "La kin kam banci ku surga, adi arah enda bandu dalanna bage." Ia. Adi akapndu arah mehuli kam ku surga, nina Yesus, e ndigan pe lo banci. Ola kari akapndu arah rajinndu ku gereja kam ku surga, e labo kam banci seh. E maka nina Jesus jenda, "Kai si la banci jadi i bas manusia, e me banci jadi i bas Dibata." Kuakap kuturiken sada ceritana, ingetndu, kalak si pakuken penjahat samping Tuhan Yesus. Sekalak me ku surga ma. Ma ingetndu ndai ari, gua nina Tuhan Jesus, "O Yesus," me bage nina, "ingetlah aku adi reh Kam pagi jadi raja." Rehna Yesus, "I bas wari enda pe ras aku kam i Pardis." Ku surga ia, me la dage mungkin ah ndai man manusia ia. Adi bage akapndu penjahatna, ban jahatna kel nge ia maka pakuken. Nandangi matena ka. Lo ka ia pernah peridiken pe. Lo ka ia pernah ku gereja. Lo ka lit persembahenna adi mbunuhi dahinna. Tapi jah ndai kal kataken Yesus, "I bas wari enda." Engkai maka bagena Yesus nindu? Ban ngaku penjahat ah ndai, enggo pe Tuhan Yesus ndai tergantung bas kayu salib, enda raja enda. Keke pagi ia sekali nari, nangkih ia ku surga, reh pagi ia jadi raja, em kiniteken penjahat ndai. E maka labo pernah ia erbahan si mehuli, tapi ku surga ia. Sabna Jesus ndai, kai si la mungkin man manusia, mungkin i bas Dibata. E maka adi arah enda bandu lalap dalanndu ku surga, nina Tuhan Yesus, "La kam kari seh. Ulanai ban dalanna arah enda." Tapi arah gambar si peteluken ndai sinen. Arah endalah ban. Iya. Sa nina Yesus ndai, "Aku kap dalanna. Ise pe la seh ku Bapa adi la kin arah Aku." La nggit kalak bayak ndai ngikutken dalan satu-satunya. E maka la ia banci ku surga. E maka i neraka pagi nterem kalak mehuli nindu, nterem kal. Ban akapna kin arah kiniulinna ia ku surga? La banna arah Yesus. Iya, e maka cerita kalak bayak enda ndai, e kuakap persinget man banta, gelah ula ka kari sitiru. Ia pe enggo gagal, ikutndu ka si gagal. Masih berhasil siikutken nari. Wadi lit akapndu kalak nuan buah naga ya, enggo telu kali suanna macik lalap. Ikutkenndu ka uga carana? Kuakap lang. Nenndu pasti si enggo erbuah, uga nge bandu mberenda nak nindu. E maka enda cerita si gagal ia ku surga, ula kari ikutkenndu. Engkai maka ia gagal nindu? Ban arah kiniulinna banna, la banna arah Yesus. Pagi lit sanari ceritanta, ia la gagal, tapi ku surga ia, e maka reh denga kam pagi. Ia pe bayak ka, tapi ku surga ia. Ia. Tapi enda me ceritana, gulut ukurna ma. Padahal ndai merincuh kel ia. Tapi ngenca tehna syaratna uga maka ku surga, e la ia nggit ngikutkenca. E maka ningku ndai, melala kal nge manusia merincuh ia ku surga. Tapi disuruh ngikutken Yesus, e ula nina. Tadingken dosandu, e ula. Ue la banci. Ue, adi anak kuliah pe akapndu masuk ku universitas, lit persyaratenna. Ue, melo akapndu pilih-pilihna saja ma bage ari. Aku ku ITB ateku nina, tes kam na, aku la ateku tes nina, me la banci ma. Lit syaratna harus dipenuhi. Ku surga pe lit syaratna, Yesus ngenca dalanna. E maka ningku ndai, ulanai ulangi kari, ikutken kegagalen kalak bayak. Pagi sinen ceritana si berhasil. Ya, enda cerita khotbahta ras kita ertoto. Dibata ndai enggo jadi manusia. La pernah itandai kami, adi la Kam sendiri reh petandaken dirindu ndai. E maka pernah nai Kam nggeluh i doni, em kap Yesus Tuhan kami. Kerinana si ibahanndu, em nuduhkenca Kam Dibata. Salah sada ipekekendu kalak si enggo mate, e me kap Lasarus si enggo empat wari bas kuburen. Ise kal pe la banci pegeluh kalak mate selain Dibata kal ngenca. E maka pegeluhndu Lasarus ndai nuduhkenca Kam me Dibata e. I bas cerita enda ndai pe enggo ka ibegi kami. Ikataken pemimpin enda Kam me guru si bujur. Tapi nindu, Dibata ngenca bujur. Adi katakenndu Aku bujur, tek dage kam maka Aku Dibata e. Kalak bayak ndai merincuh ia ndatken kegeluhen si rasa lalap. Ban rukur ia labo doni enda kegeluhen si rasa lalap. Pasti pagi tadingken doni enda, e maka rukur ia merincuh ia ndatkenca. Tapi ngenca ibegina syaratna, maka harus ia ngikutken Yesus. Ban e ngenca dalanna ku surga ndai. Gulut ukurna mulih, ban la ia nggit ngikutkenca. Cerita pemimpin enda ndai, lanai ate kami jadi bas geluh kami. Sebab enda me persinget man kami, gelah ula ikutken kami ka kai si enggo putuskenna ndai. Gulut ukurna mulih, la ia ku Surga. Tuhan Yesus, kami enda ku Surga ate kami. E maka ikutken kami ate kami Kam. E maka reh kami ku jambur enda, gelah banci ibegi kami cerita Tuhan Yesus ndai, e me kap cerita Dibata, si banci maba kami ku Surga. Sebab nindu ndai, "Aku kap dalanna. Ise pe labo seh ku Bapa adi la kin arah Aku." Sada nari kal ngenca kekurangenna kalak bayak ndai, e me la ia nggit ngikutken Yesus. Tuhan Yesus, ertoto kami. Gelah enda ibaba kami mulih, la gulut ukur kami, tapi ipilih kami me ngikutken Kam. Bujur Tuhan kami Yesus, mbue pasu-pasundu perjumpan kami i bas berngi wari enda. Pagi pe pulung ka kami. Taruhken kalah kami ku jambur enda, gelah lit gegeh kami berkat i rumah kami sekalak-sekalak. Bage pe ertoto kami man bandu, gelah dame si bas Kam nari ngenca ndemi pusuh kami, sanga kari kami mulih ku rumah kami sekalak-sekalak. Bujur Tuhan kami Yesus, isembah kami Kam Dibata kami. Amin. Ia bujur melala, pagi jumpa ka kita. Lit nde radiota nina ma, apai kam si merincuh megikenca,